Pronto? Pronto? Sì? Zio Peppe? Sì, chi siete? Sono Isabella. Vai a aprire. Queste sono tutte le mie compagne della squadra perché io gioco a pallavolo. Ah, no, mio nipote gioca a palla a mano invece. Quando avere copato fatto pure. Pronto? Chi è Don Peppe? Sì, dite. Grandissimo. Oh, mi ha chiamato grandissimo signore. Ma Ah sì, l'ho sentito, signore vi ha chiamato, sì sì. pareva l'ho che sentito. avete rinale, invece è il signore. Pronto? Don Peppe? Sì? Don Peppe? Sì? Don Peppe? Sentite, a me piace che perdere e pepe, ci vuole papà scorda. Scusa Bernacci. Peppe? Io c'aveva fuori cammino. Pronto? Pronto? Sì, chi siete? Chi siete? Sono Pasqualina. Chi Pasqualini, scusate. Pasqualina di Capouomene. Ah, buongiorno, Pasqualini. Come state? Sì, bene. Non c'è male. E che vuoi che tenete, E che si Pasqualini? dice? Ciucciariello che dice Ciucciariello? Pasqualini, la prima cosa che era stata lo ciuccio, eh. No, ma è bella! A voi, Ci piace a- a voi è buono pure un brozzo di seggio, uscito fuori, avranno messo la grande topa, eh. Io che so quello che stanno sulla terra, guardate. Topa! Pronto? Pronto, sono Adolfo di Torre del Greco. Ah, Anna Adolfo, buonasera. Cavallo! Gli tengo a guardare, Anna Adolfo. Vabbè, ma... Mi dispiace per voi che avete sempre stato un signore. Che dici? Che è? Ma guardate che famiglia cristiana, un cristiano non mi ma sempre rispettato, ma sempre voluto bene, bello e buono, mi chiama e mi tengo a guardare. No. Io auguri che la tenere ridoppiatamente, però da fare la età meglio, caro Anna Adolfo. Ma non è, ma signor, Tanto potete essere meglio quando la la torre qui. signor Peppe, ma era un'interferenza, non era il signor Adolfo. No, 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 guardate. Era un'interferenza Non della mi SIP. aspettavo mai la torre, la torre qui. Era un'interferenza della SIP, signor Peppe. O non era paese di merdaiuola, li cessi e di stupida. Signor Peppe, era un'interferenza telefonica. Non era il signor Adolfo. Non era torpa torre No, ma non qui. si permette, per l'amor di Dio, Adolfo è un signore, perché scherziamo. Ma signor che Peppe. gente di merda, guarda. Ma non era. Tu non si manca a guardare la torpa torre qui. Perché? Perché Adolfo che te No, facciamo catenezza. Ah, si dice, così si dice. Facciamo catenezza, non si manca da guardare. Ah, si dice così. Che è un la detto torre che si dice. qui. Disonesto che altro non sei.